Ajo aku আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ যিবিলাকে আজি 2006 ফৰেষ্ট প্ৰটেকশ্যন ৰাইট এক্ট মতে আপোনালোকক আজি মাটি পতা দিছোঁ কিন্তু 2 বছৰৰ ভিতৰত আপোনালোকৰ ৰেভিনিউ লেণ্ড হ'ব সেই গোটেইখিনি আপোনালোকে কাৰ্বি আংলঙৰ পঞ্চায়তৰ পৰা পাব এতিয়া পঞ্চায়তৰ পৰা দিছে তেতিয়া আপোনালোকৰ 2 বছৰৰ ভিতৰতে আপোনালোকৰ ৰেভিনিউ লেণ্ড হ'ব এইটো আপোনালোকে নিজৰ ঘৰ ঢাকাৰ পকাটো ডাবল অৱস্থাত পাব সকলোৱে মুখৰ পৰা এটা ক্লাছাপে দিকে কেবাঞ্জি লাসো ফিগরা তোমার ভাতকে কাজেলো তোমার কনসিল পেনকে longle ফোনাগা প্রতাপিতে ডিক্লা পিঠে পুরি নিগে তেতন বলে তোমরা পিনি জানিলি হারগা কনসেন্সিলো ইসিয়ামাইদো হসমাইলো নিগে তাতো agape jomjuale kelong dia apa asaing deng selang itu jetu je inglong sekali tu barang ke Tuliram Ronghang ke longle nya dia kota piat popu ni bikin ninje bang ke ningkan phar presip ke bra phoke presip ke bra apa tumsi longle kota long choti ninje bang itu atum ya ninje don bangnya tu lason kecobai asain tinggal kongen po lason kecobai ketanta atum tembak ke karbiagong berpawai ko itu cicilo purke boleh langam kuda itu tu kai yang nanggo karbi yang nanggo sekecok kecethai hebi kecipi aphan ke dalam nangka sopir beben dopik lo itu sini lo handbrake kita kerja lo aphan handbrake kita kerja lo aphan wes kerja lo aphan atum aphan se longle pota akejoi pen ronji kecing si Ronghang di Jabolong ini 7,661 amuni tumphan inglong so tumphan an kedo mari betul aphan ni akejoi pen longle pota pilo non second ke da pini Purthimi Akemang da hawara mai laso open Tuliram Ronghang nili salawar reserve lapen ke sinumeni reserve kedo atum aphan akejoi pen inglong so tumphan de si bini longle pota akejoi pen ron po sepatini lutan mereka don longle to muri to kupipile chini ne politics pathuda ametang jom pultikale kelong dia aphan lahai rar phan kamang hu asaing dengan klan bedet nanti lasi bini ni da pota akejoi kerong ahon jai pen ladang laso jatai pen nili Karbi Anglong phan wes Karbi Anglong phan nili ka pachini ji radara ajatai pen nili atum ihat tingelo da wes Karbi Anglong nili tamno hoda amrega konsensi Dengkimo nili ninjalo holada ningkan bharat resir kebra phoke bai siap prang kebra to Karbi Anglong kirsi kelong ke 1951 17 November laso prang kebra atum ke longle kota longji sita api kebra atuman ke longle kota pekku waita klasa pendaring jenta long benar muni to betang jom pultikala ke long ke phan tok ta dan long itu ningkan progresira ningkan phoke rai siapra keban ke halan
ke pisigol fil tum longle la Nelson Hansi adun thuke Sardet Hansi Apen adun thuke modon teron adun thuke modon teron alangle thuke maduram teran forest village longle bokajan LC tano tangdana adun thuba ke haurakhat LC pensi hangponpo haurakhat LC pen ke basbari number 1 FRC alongle do alongle jumlo kechengsi duburam bakla adun thu Miur Basumotari Duburam Baklari Adunke Miur Basumotari Dunke Bashpadi number 1 FRC Lokedo Dunke Miur Basumotari Adunke Borda Basumotari Basumotari Loki Basumotari Adunke Nipen Doimari Lahendo, Haurakhat LC, Jipu LC, Alamike, Habikro FRC Longle, Sarbura Angle, Adunki. Current top BP, Alamike, Jengren B, Forest Village of Sidolo, FRC of Sidolo, current top BP. Aduntuke, Katuki Limpi. Current top BP, Aduntuke, Katuki Limpi. Kartung Kilimpi alang Epelam Pro FRC alang Sidolo Jipu LC then Kartung Kilimpi adun thuke Sarthekro non ke Dengkimo lake Sarthekro adun thu Mensing Inti alang ita Jengren Be FRC long Sidolo thulo lapen non kijun sike Tanishwar Borbolor alang mi rara thengno sini ningelo pinjana tumang dun tahai dakna ninge dak lo ken depini haro haral amai longta daga ninge dak lo ningkan farok krisi kebra phokera isi akleng lamen siningi la tum ke bilek pon dai timate parok lam na ningelo sita akleng parok lam arju dekhe de tahai pusini pulo nine ningkan farok krisi kebra phokera isi aprang ke bang atum ke nonda pujini longle potat longji lapen ke apolar asupota latum ke transfalong sita ningkan farokre sirkera phokera isipen ke bang atum phan ke dake Karbi autonomous council nili CEM Dr pen ke latum phan akimi alongle pota inglong aso tum kali pulongte longle pota pipel pen dimklom pek pe pukene ke nije dak pen 1951 api sir lalo nali ki claim ki chok chege rat amuluk sila ke theklong luk de ase kemi ase ang thek sipinia thot tame penangana rat amuluk tame nang chi tong lo pen harogara hawar se tame nang chi tong lo lasi sa dak phuluni hawar adung het la langhin constituency nil tum phan la pherang ke tum kai ke tuning ri la penang li phanda tuning ri bom lo chin lang so hawar bang sap so towar ke le du chat towar ke na tum ningkan hiniang mo he Karbi lo attokan towar telang attokan no nilisipul lapen ke urunodoi ki piun ason dasaksi Karbi autonomous council penta ningkani hiniang mo ya don tin wareng awar sai claim clear tum lapen ke tangka poisa ka dore tum bhan ke inut pen edon pen suri phok apele ye phanse nil tum Karbi autonomous council pen emethang jongjung solajong kachari ye ajakong laso nil tum che pharang bomlo revenue source pen etum edon pen suri phok pije phan etum mathapon mom thank you forest along si la habit ban si therapet habit pen dingrapet langroi langjeng ban si therapet dingrapet report la tum phan ke padulong nangji usi high court supreme court se parai teng si nona bangke forest arlo kedo atum phan bangke la sugre siksa gulo heda non dak kaprek non tribal to bangke pipon pe lala ini Purthimi Akemang puthot phuluni hawar mate phuluni revenue circle pen ke pachun pon along alapo alangli kro sang ho mate dak phuluni hawar habe kro rong gangbra higlo alangli penle bang solam the puthak arjuponang athema ilutum habe kro rong pote niltum nimhangda thekhelang bang sorong keseng di tame alang nitum mithangarong pu kedo thipena ajok peneng pini arnian ke alang nitum mithangalong le lopu labang so allo ke chilong la so apthak alang ni masap so la gangbura hin pen lam thesi ni arjupon chuna to nang mithangarong mithang hunkurti pu ke chipu konlong so puthak on te media ke hai tu
la si nili habikro rong puluni homosti lapen elege dipu la si nili tum habikro rong ke bangke unoiso di nekan progress kebra nekan pokebra hini nekan pokebra pose bangbom 1952 la son se bangbom la si nili tum dak forest si dobom la si la so forest di dobom ke nili tum ben anak aphan ke sara tum da chisong lo la dirijab je phan sitame isi aron longnam de tena jok asop dirijab unader lo sitame non la non la 2006 son itu ni la forest protection right act la maso aron thek long pena jok nili tum la dak salawariza homprodai ke thom do Karbi boro tiwa la so homprodai ke thom nili tum sivet do rap pet pen bi tum la so kam chisong pen si pini pen an ke nili tum so kam ang thek long si la so kam non ilitum Karbi ang autonomous council CEM Dr Tuliram Ronghang alangli nangkang hon nangkang insopen la masakan ng pachun pipensin itum la so saribget long lo la silitum la salawar reserve jitu ni kila rodai ke thong do khetum pinipen ka aning sam piglo la pen ano se alangli phan alenga klong pen kasuru la pen te kardom pisi alangli phan aning pathe dun lo la senili hin pen la anse lam thel pachbol to